A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa mahma lam yakun wujudul ibadati ka'adamiha fi kulli ma yata'allaqu bil khalqi lam yakun qad qana'a bi ilmillah. Wa lam yakun khaliyan an syaubin khafiyyin minar riya'i akhfa min dabibin namli. Wa kullu dzalika yusyaku ay yuhbital ajra wa la yaslimu minhu illa siddiquna. Dan kapan-kapan tidak adalah ada ibadat itu seperti tidak adanya ibadat pada tiap-tiap barang yang berkaitan ya barang dengan makhluk, niscaya tidak ada yang seseorang itu sungguh dipadai ianya seseorang dengan ilmu Allah. Dan tidak ada ianya seseorang itu yang sunyi daripada campuran yang tersembunyi ianya campuran daripada ria, akhfa yang lebih tersembunyi daripada jalannya semut. Dan bermula tiap-tiap demikian itu diharapkan akan bahwa menghapus ianya ria akan pahala, dan hana selamat daripadanya ria kecuali oleh orang-orang siddiq. Surah likot na nyang paleng halôh daripada ria, yaitu ureuëng memang geuusahakan untuk geusembunyikan ibadat geuhnyan, dalam arti hana heuet geuhnyan untuk geupeuteupeue bak manusia, untuk ikalon lé manusia, dan hana geumbira geuhnyan deungon nampak taat kepada manusia. Namun demikian, apabila ureuëng nyan geukalon manusia, apabila dikalon ibadat geuhnyan oleh manusia, galak geuhnyan ureuëng nyang laén, manusia nyang laén nyan beudimulai saleuem keu geuhnyan, beuibeuet saleuem keu geuhnyan, beudihadapi geuhnyan deungon keuhormatan dan muka maméh. Lheueh nyan beugalak geuh beuipujoe, lheueh nyan galak geuh beuditunaikan hajat-hajat geuhnyan, lheueh nyan galak geuh beumurah-murah até atau meumudah-mudah pada jual beuli. Lheueh nyan teumpat beuipeuluwah keu geuhnyan dipersiapkan keu geuhnyan. Nyan ban nyang geuharab bak manusia. Tapi geuhnyan ibadat hana heuet beuiteupeue lé manusia, dan watée ka iteupeue pun hana meurasa geumbira. Meuseu tateukeudi na ureuëng nyang teugeusie. Ya, taksir, ya, dilalaikan daripada keinginan geuh nyan. Teugeusie galak geubunoe bri pujoe, tapi hana ipujoe, galak bri peumurah barang, tapi hana ipeumurah. Galak geuh nyang bri tunaikan hajat, tapi hana itunaikan hajat. Nyan bila na ureuëng nyang teugeusie, ya, brat, ya, bak peurasaan geuh, ya, merasa brat di até-até geuh. Ya, pakon meunan, adak meudeh bék meunan. Dan karena demikian, geudapatkan, geurasakan, ya, istib'ad di dalam jiwa geuh nyan. Ya. Perasaan jiôh, ya, antara ureuëng nyang teugeusie bunoe deungon diri geuh nyan. Saban lagée ureuëng geuharapkan penghormatan deungon sabab taat. Ya, istib'ad nyang geurasakan nyan, peue kheun peurasaan jiôh dalam jiwa geuh nyan, saban lagée ureuëng, ya, geuharap penghormatan daripada taat. Padahai lé geuh nyan, taat nyang geuh nyan peubuet nyan geusembunyikan, hana geupeuleumah bak manusia, akan teutapi watée na ureuëng nyang teugeusie teuhadap hak-hak geuh nyan, saban lagée ureuëng ibadat mengharapkan penghormatan bak ureuëng laén. Nyan ban timoh peurasaan jiôh di dalam jiwa geuh deungon ureuëng nyang teugeusie. Padahal jikalau tidak sungguh terdahulu daripada seseorang oleh demikian taat, niscaya sungguh tidak adanya seseorang itu menganggap jauh akan teugeusie manusia pada haknya. Ya, seandai jih kon ibadat nyan ka awai teujadi bak geuh nyan, ya, sungguh bila na ureuëng nyang teugeusie teuhadap geuh nyan, nyan hana geuanggap jiôh, hana peue-peue. Ya. Meuseu ureuëng bunoe hana itunaikan hajat geuh nyan. Ya. Sementara geuh nyan ibadat nyang tertentu pun hana geupeubuet. Ureuëng laén pun hana dianggap, hana itunaikan hak geuh nyan, hana masalah sapeue ngon ureuëng nyan. Ya, hana peurasaan jiôh lam jiwa geuh deungon ureuëng nyang teugeusie teuhadap geuh nyan. Jadi, watée na ureuëng nyang teugeusie nyan geuanggap jiôh. Hana mungken sagai jih lagée nyan ngon lôn. Ya, hana mungken sagai jih, ya, peue kheun, teugeusie di ateueh lôn. Pakon geuanggap meunan? Karena memang geuh nyan na taat nyang ka lheueh geulakukan. Seandai jih taat nyan hana pernah terdahulu bak geuh nyan, hana pernah terjadi bak geuh nyan, sungguh hana geuanggap jiôh bila na manusia nyang laén nyang teugeusie pada hak geuh nyan. Nyan ban. Jadi, ibadat, ya, hana reuncana geupeuleumah bak ureuëng. Lheueh nyan tateukeudi deuh ibadat geuh nyan bak ureuëng laén pun hana meurasa geumbira geuh. Akan teutapi nyang geuharab sagai ureuëng laén beudimanjakan geuh nyan lah. Ya. Watée na ureuëng nyang teugeusie pada hak geuh nyan, hana item peumanja geuh, hana item hormat geuh, hana item peumurah barang, nyan meurasa jiôh, ya, dalam jiwa geuh. Saban lagée ureuëng nyang geuharapkan penghormatan deungon taat. Padahai geuh nyan hana geuharapkan ata nyan. Ya. Lheueh nyan, seandai jih hana ibadat nyang geuh nyan lakukan, bila na ureuëng nyang teugeusie teuhadap hak geuh nyan, nyan hana peue-peue cit. Ya, hana masalah. Ya, hana geuanggap jiôh, hana geuanggap hana mungken. Ya. Ya, tapi nyoe, ya, karena kana meunan lam peurasaan geuh nyan, seolah-olah hana mungken. Ya, bait that, ya, ureuëng nyan han geutunaikan hak lôn. Nyan ban. Jadi mangat tasurah, padahal jikalau tidak terdahulu daripadanya seseorang oleh demikian taat. Niscaya tidak menganggap jauh akan teugesi manusia. Meunyoe kon gara-gara na taat nyang ka lheueh geupeubuet nyan, bila na manusia laén nyang teugesi terhadap gobnyan, nyan hana masalah. Ya, hana geuanggap jiôh. Ya, meunyoe nyoe geuanggap jiôh, arti jih hana layak sagai, hana mungkin sagai. Ya, meunan. Nyan watée na peurasaan nyang meunan, walaupun geutanyoe hana reuncana peuleumah ibadat bak ureuëng laén, walaupun hana meurasa geumbira watée nampak ibadat geutanyoe bak ureuëng laén, tapi beutateupeue nyan na ria. Nyan ria paleng halôh. Ka. Beuiboh yue. Ya. Jadi beubeda geuh nyang ngon gob. Ya, bak teumpat duek beu peubeda, tem meureumpok beu peubeda. Bék gobnyan beuet saleuem phon, beu beuet lé awaknyan. Ya, beureumeh ureuëng meureumpok gobnyan. Ya, marak barang beumurah, ya, beu peutimang. Ya. Ya, geupeuleumah ibadat bak gob hana, geumbira ngon nampak ibadat pun hana. Tapi watée geukalon manusia, ya, geuharab beu peutimang lé manusia. Bila hana ipeutimang geuh, nyan itimoh peurasaan sakét, ha, dakheut, ha, atau peurasaan istib'ad, nyoe geuanggap ba'id, geuanggap nyang hana mungken, lagée peurasaan ureuëng mengharapkan beu peutimang lé gob deungon sabab ibadat. Padahai gobnyan hana geupeuleumah ibadat geuh. Ya. Kiban? Nyan murid beu peutimang tanyoe na. Ya, tanyoe watée peutimang lé murid, bék na tanyoe. Ya, murid beu takdim keu gurée. Tanyoe gurée watée takdim lé murid, bék meu, bék ria. Até hana ipeubuet tayue, berarti meunyoe bak kasat geutanyoe bunoe peurunoe, meunyoe na nyang hana ipeubuet, nyang hana tayue, tanda gohlom jeuet, ih, pih hana peurunoe lom, tayue lom. Kok jih keu nyan yue. Ya, nyan ria ka tateu'oh. Ya, peue nyan. Na peue kheun mengharap posisi bak murid. Oh, lé namanya murid mesti takdim. Untuk kadang-kadang ria geutanyoe ngon ureueng laén. Kon ngon murid nyan. Ya. Jitimoh peurasaan ria geutanyoe untuk tabandeng droe ngon ureueng laén. Ya, tabandeng droe ngon guru-guru laén. Ka. Jadi, wa mahma lam yakun, dan kapan-kapan tidak adalah wujud, tidak adalah ada ibadat, itu seperti tidak adanya ibadat pada tiap-tiap barang yang berkaitan barang dengan makhluk, niscaya tidak ada yang seseorang itu yang sungguh telah mempadai ia dengan pengetahuan Allah. Kapan-kapan, ya, na ibadat hana saban lagée hana ibadat pada sesuatu yang berkaitan dengan makhluk, nyan berarti geutanyoe gohlom tapadai dengan pengetahuan Allah. Meunyoe ureuëng ka geupadai ibadat geuhnyan deungon ilmu Allah, nyan até na geuibadat saban lagée hana geuibadat. Perasaan. Ya. Ya. Na ibadat ikalon lé manusia saban ngon hana geuibadat. Nyan berarti geuhnyan ka geupeumada ibadat geuhnyan hanya neukalon lé Allah. Tapi meunyoe mantong na beda, ya. Até na ibadat beda dengan hana ibadat. Nah, dikalon lé ureuëng menyangkut dengan ureuëng ramé, ya. Beda perasaan geutanyoe di saat na ibadat dengan hana ibadat. Nyan berarti geutanyoe gohlom tapeumada dengan pengetahuan Allah. Jadi, meunyoe ureuëng ka meumada dengan neuteupeue lé Allah, nyan na ibadat ngon hana ibadat, perasaan nyan saban menyangkut dengan manusia. Hana seunang geuh até ikalon gobnyan ibadat, hana meu geuh, hana teupeue pih. Ikalon lé manusia gobnyan ibadat, saban lagée ikalon hana geuibadat. Tanyoe até ikalon lé gob hana taibadat, nyan ka hana itimoh sapeue lé até teuh. Nah, nyan meunyoe ureuëng ka geupeumada tok dengan ilmu Allah, perasaan gobnyan watée geuibadat ikalon lé ureuëng, nyan saban ngon ikalon lé ureuëng saat teungoh hana geuibadat. Meunyoe gohlom meunan, nyan berarti gohlom geupeumada dengan ilmu Allah dan hana sunyi gobnyan daripada campuran yang sangat halus. Campuran ria yang sangat halus, yang leubeh, ya, tersembunyi daripada jalannya semut. Nyang surah Maid nam phom? Nam phom kan? Ya. Tanyoe taibadat ikalon lé ureuëng. Nyan ukoe peurasaan geutanyoe. Ya. Gara-gara ureuëng jiteupeue tanyoe ibadat nyan, nyan cit ukoe peurasaan. Kiban taukoe, na saban peurasaan teuh ngon ikalon lé gob geutanyoe teungoh hana taibadat. Nah, meunyoe ka saban, nyan berarti ka jroh. Meunyoe gohlom saban, nyan mantong campuran ria. Ya, leubeh halôh daripada, ya, langkah sidom. Dan tieb-tieb daripada ria nyan, ya, berpotensi, ya, mungkin diharapkan bahwa menghapus ia akan pahala. Dan hana seulamat daripada ria nyan kecuali ureuëng-ureuëng nyang siddiq. Ya, ureuëng-ureuëng nyang ka sangat benar di dalam beribadah. Wa qad ruwiya an Aliyin karamallahu wajhah annahu qal, "Innallaha azza wa jalla yaqulu lil qurra yaumal qiyamah, alam yakun yurkhasu alaikumus sa'ru? Alam takunu tubtada'una bissalam? Alam takunu tuqda lakumul hawaiju?" Wa fil hadis, "La ajra lakum, qad istawfaitum ujurakum." Peue neukheun lé Allah, peue neukheun lé Sayyidina Ali, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla itu berkata ia bagi ahli ilmu pada hari kiamat. Nah, qurra nyan ahli ilmu. Peue neukheun, "Alam yakun yurkhasu alaikumus sahru," adakah tidak dimurahkan di atas kamu akan pasaran atau harga? Ya, kon ka lheueh ipeumurah barang keu gata baroe jih yoh lam donya. Tajak u keudè, keu gob ipeubloe dub noe, keu gata ipeubloe dub déh. "Alam takunu tubtada'una bisalam," adakah tidak adalah kamu itu yang dimulakan akan kamu dengan salam? Ho nyang tajak asai meurumpok ngon ureuëng, keu nyoe ureuëng laén sabe-sabe beuet saleuem di ateueh gata. "Alam takunu tuqda lakumul hawaij," adakah tidak adalah kamu itu ditunaikan bagi kamu akan segala hajat? Ubena hajat-hajat gata nyang lam donya nyan kan mandum-mandum ditunaikan lé ureuëng. Ka selesai berarti. Gata berilmu, gata taibadat, mangat itunaikan hajat lé gob, ka itunaikan. Mangat ibeuet saleuem lé gob, ka lheueh ibeuet saleuem. Maknanya mangat ipeumurah barang keu gata, ka lheueh ipeumurah barang. Ka selesai berarti. Nah. Putra selesai, wa fil hadisi, dan terbit lam hadis, la ajra lakum, tidak ada pahala bagi kamu. Qadistaufaitum ujurakum, sungguh telah engkau sempurnakan akan pahala-pahala kamu. Hana lé pahala ibadat gata uroe nyoe. Ka lheueh teucok watée masa lam dunia. Nyan bah. Dan ibadat meusti mangat murah barang. Ka lheueh peumurah, berarti nyan imbalan ibadat. Dan ibadat lé geutanyoe, mita ileumé geutanyoe mangat itunaikan hajat geutanyoe lé gob. Ka lheueh itunaikan. Nyan imbalan berarti. Ya, dan ibadat ngon ibeuet saleuem lé gob. Ka lheueh ibeuet saleuem. Kana imbalan mandum. Hana lé uroe nyoe pahala di hari akhirat. Nyan ban neupeugah, neuriwayat oleh Saidina Ali. Wa qala Abdullah ibnul Mubarak. Dan berkatalah Abdullah bin Al-Mubarak, peue neukheun lé Abdullah, ruwiya an Wahb ibn Munabbih. Annahu qal, inna rajulan minas sawahi qala li ashabihi, innama faraqnal amwala wal aulada makhafatat tughyani. Fanakhufu an nakuna qad dakhala alaina fi amrina hadza minat tughyan aksara mimma dakhala ala ahlil amwal fi amwalihim. Inna ahadana idza laqiya ahabba ay yu'azzima limakani dinihi. Wa in sa'ala hajatan ahabba an tuqda lahu limakani dinihi. Wa in ishtara syai'an ahabba ay yurkhasa alaihi limakani dinihi. Fabalagha dzalika malikuhu. Fabalagha dzalika malikahu. Farakaba fi maukibin minan nasi. Fa idza sahlu wal jabalu qadim tala'a bin nasi. Boh makna lé, kan? Empat boh makna lé. Dan dipeugah lé Ibnu Mubarak, diriwayatkan daripada Wahab bin Munabbih, bahwa sungguhnya Wahab itu berkata, ia, peue neukheun lé Wahab bin Munabbih, sesungguhnya seorang laki-laki daripada para pengembara itu berkata ianya laki-laki bagi sahabat-sahabatnya laki-laki, peue kheun, sesungguhnya kami itu hanya saja telah kami pisahkan akan harta, telah kami ceraikan akan harta dan anak-anak. Makhafata tughyan, karena takut durhaka. Fanakhafu, maka kami takut akan bahwa adalah kami itu sungguh masuk di atas kami pada urusan kami yang ini daripada durhaka aksaru, oleh lebih banyak daripada barang yang masuknya barang di atas ahli harta pada harta mereka itu. Nyan kheun salah sidroe pengembara bagi sahabat geuh nyan, kamoe ka kamoe ceraikan harta dan ka kamoe ceraikan aneuk karena takut durhaka terhadap Allah. Maka inoe kamoe takuti bahwa na durhaka bak kamoe leubeh rayeuk daripada durhaka para pemilik harta pada hartanya. Ya, yang kamoe takutkan inoe adalah, ya, durhaka nyan ditamong di ateueh kamoe bak urusan kamoe yang ini, yaitu urusan agama, leubeh rayeuk daripada durhaka yang na bak ahli harta. Geuceraikan harta karena ia geukheun durhaka. Geuceraikan peue kheun aneuk, arti jih kelalaian geuhnyan deungon aneuk karena ia geukheun durhaka. Nyoe kon berarti hana geujok hak dan kewajiban keu aneuk, kon nyan. Ya? Hak dan kewajiban keu aneuk nyan selesai, laén nyan hana geupiké lé. Keu lampôh, beuna lampôh keu aneuk, beuna rumoh keu aneuk, beuna jeulamé keu aneuk, hana geupiké lé. Kewajiban nyan ka lheueh jok, ka selesai. Nyan makna mufarakah. Ya? Ya. Jadi geuceraikan harta, ya, geupisah droe deungon harta karena geutakot durhaka gara-gara harta. Jadi dudoe beuah. Ya. Kamoe takuti durhaka nyang itamong bak urusan kamoe nyang uroe nyoe, takot-takot leubeh rayeuk daripada durhaka bak para pemilik harta. Ya. Di ureuëng nyang peue kheun, di ureuëng nyang po harta, kadang-kadang kesalahan geuhnyan ngon Allah Taala hanya menyangkut dengan harta. Oleh nyan, di geuhnyan geupisahkan harta karena ia kepada kesalahan nyan. Takot-takot uroe nyoe. Ya. Jadi, meuteumé peugah bahasa laén, takot-takot uroe nyoe watée geutanyoe ka tapeuzuhud droe, watée geutanyoe ka tapeusufi droe teuh, ka tameutasawuf, durhaka nyang na bak geutanyoe leubeh rayeuk daripada durhaka para pemilik harta. Nyan geupeugah. Inna ahadana idza laqiya ahabba ayyu'azzima limakani dini. Nyan sambung haba. Sesungguhnya salah satu kami itu apabila berjumpa ianya salah satu, niscaya cinta ianya salah satu akan bahwa ayyu'azzama, bahwa ditakzimkan, dibesarkan akan yang salah satu karena kedudukan agamanya. Karena tempat agamanya. Teuh nyang meutuet nyan durhaka. Ya, nyoe uroe nyoe geutanyoe ka tatinggalkan harta benda, ka tinggalkan dunia, ka tauzlah, ka tapeuzuhud, droe teuh ka tameutasawuf. Ya. Salah satu daripada durhaka jih, ya, nyang leubeh rayeuk pada durhaka sabe harta. Kadang-kadang salah sidroe di antara kamoe, kadang-kadang na di antara geutanyoe até meurumpok ngon ureuëng laén galak geutanyoe beudihoreumat lé gob. Karena geutanyoe ureuëng nyang saleh, makani dini, ya. Karena kedudukan agama geutanyoe, karena geutanyoe nyoe ureuëng saleh, karena geutanyoe ureuëng sufi, beu itakzim lé gob. Wa idza sa'ala hajatan ahabba an tuqda lahu limakani dini, dan apabila meminta akan satu hajat, cinta ianya salah satu bahwa ditunaikan akan hajat baginya salah satu karena tempat agamanya. Até geutanyoe tameulakée bak gob, hawa teuh, galak teuh beuditunaikan hajat. Karena geutanyoe ureuëng nyang peutimang agama, karena geutanyoe ureuëng nyang saleh. Wa in isytara syai'an ahabba ayyurkhasa alaih, dan apabila jika membeli ianya salah satu kami akan sesuatu, niscaya cinta yang salah satu akan bahwa dimurahkan, ya, di atasnya salah satu karena tempat agamanya. Galak kamoe, até kamoe bloe nyan beu ipeumurah, karena kamoe nyoe ureuëng agama, karena kamoe nyoe ureuëng saleh. Nyan ban. Fabalagha dzalika malikahu, maka sampailah demikian berita akan raja mereka itu. Ya, trok berita bak raja bahwa na sidroe ureuëng nyang saleh that. Ya, nyan gobnyan ka geutinggalkan harta, ka geutinggalkan keluarga, hana geumeugadoh lé deungon dunia. Ya, karena ia geuh durhaka terhadap Allah. Berita nyan trok bak raja. Farakaba, maka berkendaraan ianya raja fi maukibin minan nas, di dalam satu konvoi daripada manusia. Ya, beurangkat raja beserta para pengawal-pengawalnya tu untuk jak bak rajul minas sawah bunoe, pengembara bunoe, laki-laki nyang saleh nyan. Ya, konvoi raja. Jak keunoe. Faizan as-sahlu wal jabalu qadimtala'a bin nasi. Maka ketika itu bermula tanah lapang dan bermula gunung itu sungguh penuhlah keduanya dengan manusia. Ya, watée trok keunan. Nyan ubena ureuëng, ya, ka abéh meusaho mandum keunan. Tanah lapang, di ateueh bukét ka peunoh ureuëng mandum. Ya, raja teungoh peue kheun ka trok keunan. Ya. Faqala saihu, maka berkatalah pengembara. Bunoe jamak nyang mufrad. Ma hadza? Geutanyong lé rajul nyang pengembara, "Ma hadza? Bermula apa ini? Putra kah nyoe? Ramé that ureuëng meusapat nyoe." Ya. Qila, dikatakan orang, "Hadzal malik qad adallaka." Bermula ini raja itu sungguh melindungi ia akan kau. Ya, droeneuh raja nyoe, nyoe ka geupelindung droeneuh. Ya, raja nyoe teungoh peue kheun geuhoreumat that keu droeneuh. Ya, hireuen that, bangga that keu nyang keu droeneuh. Faqala lil ghulam, maka berkata ianya saih, pengembara, bagi ghulam, bagi anak-anak, "I'tini bita'amin, berikan olehmu akan daku dengan makanan, datangkan olehmu akan daku dengan makanan." Fa'atahu, maka mendatangi ianya kanak-kanak akan dianya pengembara, bibaqlin, dengan sayuran, wa zaitin, dan minyak zait, wa qulubis syajar, dan hati kayu. Nah, geukheun bak ghulam geuh bunoe atau bak aneuk murit geuh, bak ajudan geuh. Kamé kabi makanan keu lôn. Ijok treuk makanan, putra imé, gulée, minyeuk zait, até kayée. Nah. Faja'ala yahsyu syidqahu, maka jadi ianya pengembara itu yang mengisi ia akan rahangnya pengembara. Wa ya'kulu, dan makan ianya pengembara, aklan anifan, akan sebagai makan yang keras ia makan. Jadi watée ijok nyang gulée nyan, geucok gulée nyan, geupasoe treuk, geuhah babah bibiraya geupasoe. Kan rot noe geupasoe, rot rahang geuh, keunoe rot geupasoe, geupasoe ju. Ha. Hang nyang tageudôh 12 jaroe ju geupasoe gulée lam babah. Faqalal malik, "Aina sahibukum?" Maka berkatalah raja, "Bermula di mana itu sahabat kamu?" Jih ureuëng nyang peugah saleh jih pat geuh? Ya, kheun raja. Ya, faqalu, maka berkatalah mereka itu, "Hadza, ini, ya, nyang pajoh gulée nyoe, meunyoe keu nyoe, ya, sahabat kamoe nyang saleh that, geuh nyan ureuëng ka geutinggalkan donya mandum." Qala, berkata raja, "Kaifa anta? Bermula bagaimana itu keadaanmu?" Ya, geutanyong bak ureuëng saleh, bak saéh bunoe pengembara. Kiban keadaan droe? Qala kannas, berkata ianya pengembara, kannas, saban lagée manusia laén. Kiban keadaan droe, syeh, saban lagée ureuëng laén. Nah. Wa fi hadisin akhara bi khairin, dan di dalam hadis yang lain, ya, geutanyong, "Kaifa anta?" Geujaweueb, "Bi khair." Ya, göt. Ya, bak saboh riwayat, kiban droeneuh, lagée ureuëng-ureuëng laén tu. Ya. Faqalal malik, maka berkatalah raja, "Ma inda hadza min khairin." Tidak di sisi orang ini daripada kebaikan. Kheun raja nyoe kheun. Uih, peugah ureuëng saleh that. Pane ureuëng saleh lagée nyan kheun. Hana kebaikan bak ureuëng nyoe. Fansarafa anhu, maka berpaling ia raja daripadanya pengembara. Kheun, peue si peugah ureuëng saleh that. Beudôh raja woe tu. Ya? Ya, ka geuwoe raja. Faqalal saih, faqala saihu, maka berkatalah pengembara, "Alhamdulillah alladzi sarafaka anni wa anta li dzammun." Bermula segala puji itu sabit bagi Allah. Allah yang telah memalingkan ianya Allah akan engkau daripadaku, dan bermula engkau bagiku itu yang mencela. Alhamdulillah. Ya, Allah nyang ka geupeupaléng droen daripada lôn dan droen kan ceulah lôn. Alhamdulillah. Nyan bah. Falam yazal al-mukhlisuna khaifina minar riya' al-khafi. Yajtahiduna lidzalika fi mukhada'atin nas an a'malihimis salihah. Yahrisuna ala ikhfa'iha a'dama mimma yahrisun nasu ala ikhfa'i fawahishihim. Maka senantiasalah orang-orang yang ikhlas itu yang takut daripada ria yang tersembunyi, ianya ria. Yajtahiduna, yang geusungguh-sungguh oleh mereka itu bagi demikian pada tipu daya manusia daripada amal mereka itu yang saleh, yang lobalah mereka itu, yang rakuslah mereka itu manusia. Ama yang rakuslah mereka itu ureuëng-ureuëng yang ikhlas di atas menyembunyikan amal hal keadaan loba itu lebih besar daripada barang yang diloba oleh manusia di atas menyembunyikan segala perbuatan keji mereka itu. Jadi bu, ya, pengembara bunoe, ya, geupeulaku droe geuh meunan, ya, supaya gobnyan bék dijak sanjong-sanjong lé raja. Ya. Ya, geupeulaku droe lagée ureuëng bulo meunan, tajong kanan lagée ureuëng bulo, ya. Nyan karena yo geuh keu ria. Ya. Jadi ureuëng-ureuëng nyang ikhlas, ya, sabe-sabe, ya, geujaga droe geuh, geumeusunggoh-sunggoh daripada ria yang tersembunyi. Ureuëng nyang ikhlas nyan, loba gobnyan untuk menyembunyikan amal kebaikan, amal yang saleh, leubeh rayeuk daripada loba ureuëng laén daripada menyembunyikan kejahatan. Ureuëng teupeubuet kejahatan nyan kan beutôi-beutôi brat isau. Ureuëng nyang ikhlas leubeh brat gobnyan som amal nyang saleh ketimbang daripada ureuëng fasek disom keufasikannya. Nyan ban. Biasa ureuëng nyang isom adalah amal kejahatan. Ya. Buet keji. Ya. Nyan bandum ureuëng loba untuk geuikhfa, untuk disembunyikan. Ureuëng nyang ikhlas loba gobnyan untuk geusembunyikan amal nyang saleh. Meunyoe tabandeng loba ureuëng ikhlas ngon loba ureuëng fasek dalam sama-sama menyembunyikan, soe rayeuk? Rayeuk that loba ureuëng ikhlas untuk menyembunyikan amal nyang saleh, tabandeng deungon loba ureuëng nyang fasek menyembunyikan keujahatannya. Ya, meunyoe ureuëng isom keujahatan sireutoh, meunyoe ureuëng ikhlas geusom keu amal saleh gobnyan leubeh sireutoh. Nyan ban geuuseuha. Kullu dzalika, rajaun an tukhlasa a'maluhumus shalihatu. Bermula tiap-tiap demikian, itu harap bahwa diikhlaskan akan amal mereka itu yang saleh, fayujazihumullahu fil qiyamah, maka membalas akan mereka itu oleh Allah Taala pada hari kiamat dengan ikhlas mereka itu, ala mala'in minal khalqi, di ateueh khalayak ramai daripada makhluk. Ya, jadi pakon lagée nyan loba geuh? Karena geuharab, ya, amal nyang peubuet nyan, amal saleh nyan beubeutôi-beutôi ikhlas. Meunyoe ka ikhlas, teungoh watée uroe kiamat neubalah lé Allah Taala. Deungon keikhlasan geuh nyan, pat neubalah di ateueh khalayak ramé. Ya, ikeue ureuëng ramé teungoh neubalah keikhlasan. Nyoe uroe nyoe, meunyoe tapeuleumah amal hanya pada satu dua orang, pada sekelompok orang. Singoh neupeuleumah balasan keikhlasan lé Allah Taala singoh, ya, di uroe kiamat, di ateueh, peue kheun lam khalayak ramé. Na ureuëng laén tu. Ya, ureuëng saleh nyan meunoe, bah ikot ureuëng laén tang bék ikot lôn. Ureuëng laén teuh diikot tu, jaga droe bak ria itu, ha, jaga droe bak ria. Hana diikot lé gob, ka hana peue. Nah. Itu hana ipeubuet amal saleh nyang ipeubuet lé gob, ka hana masalah sigoe nyan. Lagée peue likot, meunyoe beutôi-beutôi nyang ureuëng agama kan daripada geusayang gob, kan leubeh brat geusayang droe. Nyoe tasayang keu gob, pakriban sayang keu gob, hai mangat ipeubuet jih-jih, mangat ipuasa sunat jih-jih. Até tasayang keu gob, reuloh droe teupeupot mak. Gimana? Ya. Meunyoe nyang beutôi-beutôi ikhlas, mengharap ridha. Ya. Mengharap ridha Allah. Watée ka Allah ridha, neubalah. Meunyoe beribadat mantong na harapan syurga, ikhlas ka ikhlas, tapi golom tinggi. Mantong peubuet amal akhirat, harap balasan akhirat. Ya. Ya, harap balasan akhirat. Balasan akhirat nyan sesuatu nyang igalak lé jiwa tu mantong. Ya. Ka geukheun ikhlas, tapi golom tinggi. Dub-dub nan mantong mengharap balasan mantong nyang ka jeuet gitu. Nyoe nyang paleng tinggi ikhlas, hana mubayang geuh keu syurga. Dan hana mubayang geuh keu geuplueng daripada neuraka. Putra cit nyang geuharap ridha Allah. Ya, beramal, beribadat, mengharap ridha Allah. Di Allah Taala ridha, adak lam neuraka pih jeuet. Ya, meunan kira-kira. Gimana? Tapeugah ju. Ribet, mana tapeugah sama sulit. Sama sulit. Nyoe paléng-paléng hana phala tu kan. Hana desya tu kan. Ha, hai bang ka tapeugah tu karya tu kan. Agak ada phala tu kan. Hana desya. Ha? Oh ya, hana masalah sagai. Ya. Na ti rego geutanyoe bacut. Grade ibadat geutanyoe ka itu. Dari ibadat rahsia ke ibadat terang-terangan. Mumpung ibadat nyoe hana teudepu. Dudoe karena ka itu nyang ka tapeugah, karena ureueng depu kan. Nyang ka itreun glah ibadat itu. Phala mantong meunyo hana ria. Na galak eunteuk droen beuna ureueng mé umrah. Na galak? Ka na ureueng mé, nyan até mé kiban peurasaan. Bèk lé tapeugah ka trok beudé. Heh? Bèk lé tapeugah ka ék ka pai nyoe lom. Nah. Imé droen keu umrah. Na ureueng kaya i gampông droen, tapi kadang-kadang memang droen nyang cocok untuk jak pakat umrah. Nyang kiban peurasaan teuh. Teuh nyang keumangat hana ureueng pakat teuh. Ya? Keumangat hana ureueng pakat. Hai, ureueng pakat beuna cit, tapi bui geulah teuh. Bèk até hana ipakat geutanyoe pih, dia bungéh teuh gob ya ipakat. Pakat geutanyoe sabe, geutanyoe kan jeuet teuh gob. Tiga nyan pih han sah geutanyoe teuh gob. Kapeue gob ipakat-pakat geutanyoe, dia ka geuyue pakat ureueng laén teuh gob. Ka bungéh teuh gob geutanyoe nyan ka raya lom masalah. Geujak nyang le seulamat, keubak le hana ureueng turi teuh. Nyan le seulamat. Le hana ureueng turi teuh, até hana ureueng turi teuh kan, hana ramé ureueng duek-duek ngon tanyoe, hana ureueng peutimang teuh, hana ureueng peumeu teuh. Nyan tahék tajaga-jaga meu. Kiban? Nyan meu di. Maka tanyoe kai peurayeuk, lé peurayeuk lé gob, takheun bak gob nyan. Bèk peurayeuk-peurayeuk lôn. Nyan pih meu. Nyan pih ria kadang. Ya? Urusan gob ipeurayeuk, tanyoe bèk rayeuk teuh. Jadi ka taturi keudroe teuh, tapeurek-peurek droe ka taturi keudroe teuh. Teuh-teuh nyoe na ureueng nyang ngon geutanyoe imayang, ngon geutanyoe lam kawan, ipeukra, ipeuhek teuma lam kawan. Hah? Nyan ka jeuet taukur droe teuh. Tanyoe ngon deungon jih, bèk pai masyarakat geutanyoe tu. Ha, kan? Ureueng balek-balek jaroe geutanyoe. Ipeukra geutanyoe lam kawan ramé meuapui. Nyan inan taukur droe teuh, Pak. Peue na hu boh idong teuh. Ladôm boh idong itam tapi hu. Ya, berarti beungèh that. Na ka teupeu ipan masyarakat lôn. Hana ka eu ureueng ka mayang. Hana ka eu keadaan kon han jeuet mayang, jeuet memang tengok saboh glah tuan. Tapi bèk lagèe nyan. Jeuet, jeuet, tapi bèk lagèe nyan. Jadi meunyoe ureueng hana peutimang, ya biasa. Hah? Kan meunyoe ureueng ka brat-brat, mungken tapeubah timu nyan. Poh mong teuh keuh. Nyang keudeh bacut. Sabe-sabe. Nyang keujeuet kan tazkiyatun nafs. Ya, mensucikan jiwa. Piôh jih ngon maté. Piôh jih ngon maté. Ya, geuistilah dengan tafakud, ya. Tafakud sifeuet-sifeuet nyang teucela, nyang takoreksi, nyang tapeuhana sifeuet nyang teucela. Na piôh jih, na piôh-piôh. Meunyoe meusti ileumèe fikih, ka sah ibadat ka jeuet. Peubuet ibadat wajéb-wajéb nyan, nyang sunat. Keureuna watèe pré. Tapi meunyoe tazkiyah, ya, peugleh jiwa, sabe-sabe. Dan jih nyan peue kheun elastis. Ngon nyoe gleh, ngon ureueng laén han gleh. Ngon nyoe hana iri teuh. Até ngon ureueng laén teuh iri teuh. Nyoe hana iri kareuna cocok nyang selevel teuh nyan. Hana iri teuh tina nikmat kan. Até na ureuëng nyang yub level geutanyoe lagée nyan, ka iri. Ya. Nikmat saban. Ya. Teupakat umrah geutanyoe. Nyi pakat umrah nyang ureuëng saboh glah geutanyoe. Ya. Ipakat umrah murid geutanyoe. Kan gurée lé pakat. Ya, jih kan bak droe kui buet. Ya. Sama-sama di jak pakat umrah ke umrah pre. Tapi keunoe hana dengki teuh. Sabab selevel. Até u yub level, dengki teuh. Ya. Jadi kan watée ka hana sigoe nyan, berarti nyan ka hana jih keuh. Jan-jan hana, jan-jan na. Engke. Tanyoe karena teupeue hék, ureuëng awam hana geuteupeue, hana hék. Hana geuteupeue, hana hék. Hana hék ngon teupeue. Hék ngon akibat, hana geuteupeue. Meusé meunoe, beu-o teuh tiak turi rimueng. Lheueh taturi kayée teuh. Hana taturi, pajoh taju teuh. Ya? Ha. Ai taturi nyang rimueng, lheueh turi teulah dia teuh. Bah hana taturi, enteuk ka tajak keu rimueng. Ai pajoh ju, ka kheun lé ya. Ka. Jadi salah meunyoe tacok kesimpulan mangat hana tateupeue, hana tateupeue, nyan ka salah. Nyan ka menghalalkan. Oleh nyan, ureuëng nyang hana teupeue nyan nyang geumaafkan kan hanya beberapa perkara. Nyang geumaafkan keu ureuëng awam, keu ureuëng ban tamong Islam, keu ureuëng nyang jiôh ngon ulama. Nyang pendeta nyang ka geupeu Kristen Islam, pihak agama Islam kiban. Na jariah rasa. Jariah. Jariah. Ada agama Islam. Dia pun pendeta, agama Kristen, ureuëng Islam, agama Kristen lagi. Sudah roh ka Islam ya. Nah, kan rasa ngata ureuëng jih. Nyang kubur mati kira kan. Payah gacok pula. Payah masalah. Ubui nan lom droe, kuyong ka keunong lagi. Desya. Nyang gadoh mandum beureuti, agama Islam. Dosa kufur. Dosa kufur. Artinya dosa furu' yang terjadi lam masa kufur. Hana seumayang. Lam masa kafé hana seumayang, lam masa kafé hana beujeukeue, lam masa kafé na meuzina, lam masa kafé na meubunoe. Dudoe geudam teuma Islam. Nyan gleh mandum. Nyan kan desya utang. Nyan nyang geupeuampôn kan desya. Woi kheun, ghafarallahu ma, woi kheun masalah lé lagèe ban di. Masalah dosa-dosa nyang lalu. Utang pane desya, wajéb bayeue dak teuma Islam. Geumutang lam masa kafé dudoe ka teuma Islam. Oh, na glah utang nyan, na glah. Na payah bayeue. Nyan desya. Dosa menyangkut dengan furu' syariat dan usul kan. Nyan amphon ngon beriman. Gimana? Nah. Apa ya? Pemudah. Kalau masa iddah. Lakoe murtad. Dalam masa iddah geu-Islam lom. Nyan na huköm. Meunyoe lewat masa iddah, nyan teugi Islam lom, payah nikah balik. Nyan ureuëng Islam, eh? Nyang ureuëng murtad. Nyang ureuëng kafé si ka lheueh targhib, peugalak. Nyang ureuëng kafé nyang nikah, na ikrar nikah. Kiban? Ureuëng kafé nikah, na ikrar sah nikah. Nikah awaknyan lé nyoe. Tan sah. Ma dalam Islam, hana hareuem dia. Kan nyang ka pemuda. Hana nyang pemuda. Kami jameun baru jih kan nikah kan berdasarkan kitab awaknyan. Meunyoe ureuëng jameun, ya. Dudoe teuh tamong Islam geukekalkan nikahnya. Meunyoe awak lawét nyoe, ateueh agama droe pih sang lé na ikrar sah nyang beu. Ka. إذ علموا أن الله لا يقبل في القيامة إلا الخالصة. Karena mengetahui oleh mereka itu orang-orang yang ikhlas akan bahwa sungguh Allah itu tidak menerima ianya Allah pada hari kiamat kecuali atra yang bersih. Ya, kecuali akan yang bersih. Nyang khalih keu ureuëng ikhlas. Akan yang bersih, amal yang bersih. وعلموا, dan mengetahui oleh mereka itu, شدة حاجتهم, akan sangat hajat mereka itu, وفاقتهم, dan fakir mereka itu pada hari kiamat. Fakah saban deungon hajat. Dan geuteupeue geuyakini lé ureuëng ikhlas bahwa uroe akhirat singoh sangat-sangat berhajat. Ya, bak uroe kiamat. وأنه يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. Dan mengetahui orang mereka itu bahwasanya hal wa sya'an, bahwasanya hari kiamat itu hari yang tidak bermanfaat padanya hari oleh harta dan oleh anak laki-laki. Ya, uroe kiamat, uroe hana manfaat harta, uroe hana manfaat anak laki-laki. Anak perempuan, hana cit. Ya. Man laki-laki, anak laki-laki, ladôm ureuëng bangga ngon aneuk agam. ولا يجزي والد عن ولده, dan tidak membalas oleh ayah daripada anaknya. ويشتغل الصديقون بأنفسهم, dan sibuklah orang-orang yang siddiq dengan diri mereka itu. Ya, ayah hana balah keu aneuk, aneuk hana balah keu ayah. Ya, nyan uroe nyan. فيقول كل واحد نفسي نفسي, maka berkatalah tiap-tiap yang satu daripada siddiqin, peue kheun, نفسي نفسي, diriku, diriku. فضلا عن غيرهم, lebih-lebih lagi daripada lain mereka itu. Masing-masing ureuëng siddiq nyan sibuk droe keudroe geuh. Ya, leubeh-leubeh lom sibuk daripada peureumeun ureuëng laén. Droe geuh sibuk. Urusan droe geuh sibuk, hana mungken geujak peureumeun urusan ureuëng laén. فكانوا كزوار بيت الله. Ya, maka adalah mereka itu seperti orang-orang yang ziarah Baitullah. Iza tawajjahu ila Makkata, apabila geuhadap oleh mereka itu kepada Mekah, fa innahum yastashibuna ma'a anfusihim adz-dzahabal maghribi al-khalisa. Ya, apabila geuhadap oleh mereka itu, tuju oleh mereka itu ke Mekah, maka sesungguhnya mereka itu, para penziarah itu menyertai oleh mereka itu. Ya, geutuntut menyertai oleh mereka itu, beserta diri mereka itu akan emas yang dibangsakan kepada Maghribi lagi yang bersih. Ya, peugah perbandingan ureuëng ikhlas nyan lagée ureuëng jak u Mekah. Ureuëng watée geuneuk jak u Mekah gobnyan, nyan ka geumé sajan, geuputra geumé sajan, méuh Maghribi nyang bersih, méuh murni geumé. Ya, meuseu geutanyoe uroe nyoe nyang tamé, péng asli tamé. Tajak keudeh u Mekah, tajak umrah, tajak mé péng palsu. Ya, tamé péng palsu tu nyang tapeungeut awak Mekah di tameubloe tu. Tajak bah. Nah, han kan? Ya, hai tueng tu ideh péng palsu, deuk tu treuk. Ya. Li ilmihim, ya. Karena pengetahuan, karena yakin mereka itu, dengan bahwa sungguh orang-orang Badu, ya, itu tidak berlaku di sisi mereka itu oleh yang palsu. Ya, kajiannya ini. Cerita bersambung. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu.